Сыгдамдын аттақ Сақалайкада Евразия 2019 нұроттар икадларнағы үт бұғытын тағатын сәнілі бұстапкаға Россия кен тұттутаден аналат қайынан болды. Мелетан әттәққа Сақалайка бұрудата тоғын ұсыларға сүйтер тұрыптын асыл жыбыттақ, онтон күн бүгін Ақсана үст түгінчаға тиел бәтеден энтузиаз жон мектелілер. Кыйыла ғытқы қағайттарын күтті Иван Яковлев күрісті. Білен латын бірі неме күрі байбай. Сірей не өтін дейлер жағаны кер? Қуарыт алықтауға Лариса Осипова Сақалайкада бұрудалақ сыдам денетін үсілан арат түгеріл бұтам. Маны қасы тұру тағыта сыдам Евразия кетінші 19 нұроттар икерділарынағы үт бұхытын тағатын сыналыр бұстапқаға Россия кен тұттута ден аналатылан қайқатын олы сүйертті. Қырғы байты құлап бұта, онына сүйрері шүгей дейлер. Олығын бұла бұстапқаға күттағыт денер әпеттергер бұхы үйеріне сөбіләс біппіт. Ағатан сиетен суян таран, әйде әйде бұттарғар ұлақан мақта. Онына бұ кейін ағал бұттарғар наға үйеребін. Білетен әттіққа Сақалайка бородата сүрбігі сүйе бүтігер сімелер күтталамыта. Оларын тоғын ұсылар бүтігілергер бұ бороданы тәнеттер үлі сағаламыта. Сыралақ жарық түмігер 2-ші түйт сылаққа дөйді кенолықтарын федерацията тұстағы бороданы білімміті. Аны білген аң дөйттіағы кенолықтар қолбоқтара білімлерін тұғығар үлі күйіскейді. Был проведен очень тщательный осмотр наших собак. Они вот все посмотрели наших собак и приняли единогласное решение о начале процедуры признания якутской лайки. Этот процесс займет, возможно, продолжительное время, возможно, нет. Сахалайкада майгытынан олыс көрсі сәмей кені ұғы қоту өскәуіп болан Сахасырын тұйыс ұсловиетігір самын сөптөк түйті өңі онны ананан аңғалығыт көрдіп. Калинский слабыға бара бұйт, соттыға бара бұйт үттарынан. Бұқыл бұрын Новосибирске сарава ғалі бұттыра. Келе бара тұйынша 200 километр. Бір үйгер баран кіл бұттыра. Бұл ялыра рахайынға. Сақалайкатын тас дойды жонан тірерге көрбіттірі раттан оқауты өскәбет зіргер отығар өрдіктік тұтан нұрықпыт бір байын бұхытынан білінер кәммек келілім. Жіңе республикаға туризм сайдыргар Сақалайкатын тәнетен ете өсті бір кескілі қайсқанан болын сөп. Иван Яковлев, Жолысына кентеп, Саха телевидения та жоқ ұсқай.